Paga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Seterusnya, anak-anakku generasi putri, bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Alhamdulillah. Ka lai baranak padusi, ibu-ibu? Lai. Alhamdulillah. Satu-satunya kita berharap kepada Allah agar seluruh anak keturunan kita menjadi anak yang saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Kito bacurito malam kini ndak mangaji doh. Ah, curito awak, Ustaz, curito labah. Labah. Ado urang manyabuik tawon. Ado urang manyabuik pinyangek. Ya kan? Kalau di dalam Al-Quran, ada nama-nama serangga ini. Ada nama surat Al-Quran ini An-Namlu. Itu artinya semut. Kenapa ada nama serangga, nama binatang dalam Quran? Itu Allah memberikan contoh kepada kita. Ada surat semut. Kenapa ada surat semut? Di dalam diri semut ini ada yang akan kita tiru dan ada yang akan kita tinggalkan. Yang akan kita tiru apa? Samuik ko kalau batamu jo kawannyo di jalan, Pak, ndak ado buang muko sarupo awak. Cubolah caliak tu, Pak. Ya kan? Kalau nyo batamu, nyo basalam, ah, nyo baranti sabanta, mungkin nyo batanyo, "Di ma tingga kini? Lah bara urang cucu? Lai sehat-sehat se badan?" Jadi kalau kito itu tiru, Pak, kan iduik silaturahmi, meningkat ukhuwah, ya kan? Terbangun jembatan hati, sehingga kita merasa hidup ini damai, tidak sendirian. Yang kedua, Pak, semut itu yang harus kita tiru, kalau basobok makanan dinyo di jalan, lai nyo elo sorang. Nyo imbau kawan-kawannyo, "Kito elo basamo-samo." Lah tibo dalam sarang beko, nyo makan basamo-samo. Urang ko, Pak, ambo caliak nan parokok tu, ah, dek takuik rokoknyo ka dimintak dek urang, ndak nyo kalua dari saku tu, nyo piciak saciek tu. Ya kan? Piciak saciek tu. Ah, tu nyo bituang-bituang ka kukunyo. Nyo salai lai. Kalau dikaluaan, diatakan di ateh meja, lah manjadi kabiasaan di urang awak, mintak pitih ndak amuah urang awak ko doh, Pak. Tapi mintak rokok, amuah, tu lah biaso. Jadi apak nan parokok jan sampilik kariangnyo. Latakan rokok tu di depan awak, pabasoan kawan. Iya kan? Ndak ka bansek ka awak dinyo tu. Iya kan? Jadi, samuik ko nan ka ditiru, kalau ado rasaki, nyo elo basamo-samo, nyo makan basamo-samo. Tapi, ado pulo samuik ko jan kito tiru. A tu, nyo acok tapadayo jo manisan. Makanya ada peribahasa, "Mati semut karena manisan." Kaum muslimin, para jamaah, nyo latakan dek urang tangguli. Lai tahu tangguli? Lai. Tangguli tu tabu sudah dikilang, diangekan, alun jadi saka. Ah, tu tangguli namonyo. Talatak di piriang. A kato urang ka samuik, "Muik." "Iyo, Da." "Tangguli tu kan manih." "Iyo." "Cicipi se di tapi yo. Tagak se di tapi piriang tu, cicipi saketek-saketek." Nan kato samuik jadi. Tapi setelah tiba dia di tepi piring, ketika dia mencicipi, sangat manis. Hanyo bapikia sudah tu, kalau tibo makhluk nan labiah gadang dari ambo beko, nyo abihan manisan ko, ndak ado bagian ambo lai. Nyo sampai sinan se bapikianyo, masuaknyo ka dalam tangguli tu. Lai bisa jo kalua? Ndak bisa lai, tangguli tu bagatah. Nyo pacikan kaki di dalam tu. Akhianyo mati samuik ko. Manusia baitu jo, Pak. Acok manusia ko tatipu jo a nan nyo sukoi. Akhirnya dia masuk penjara. Karena apa? Yang diambil itu bukan haknya. Ah, itulah kehidupan semut. Ada lagi dalam Al-Quran, surat Al-Ankabut. Apa itu Al-Ankabut? Laba-laba. Kalau di Minang namonyo lawah. Lawah ko, Pak, ko ndak ado nan ka ditiru ko. Itu tipe urang pamaleh. Mambuek sarang se, Pak, ndak nyo buek konstruksi nan tagok. Nyo rantang se aia ludahnyo. Nyo lantang ka ateh, nyo rantang ka bawah. Tu nyo duduak se di suduik lai. Manga? Nan ma nan tasangkuik di sarangnyo tu beko, itu nan jadi makanannyo. Jadi pemalas, ndak keluar dari sarang. Jan ditiru itu. Di rumah se bakuruang. Naiak mamak rumah lah batuaknyo di laman, awak bagaluik jo bini. Tu ndak bataratik awak namonyo. Ya kan, samo jo lawah. Kemudian, bapak-bapak, apo nan bisa tasangkuik di banang lawah tu? Rangik, Pak. Kalau lalu rangik, bapak-bapak, tasangkuik tu. Tapi kalau kumbang nan lalu, putuih dinyo banang lawah tu. Ha. Produk hukum nan dipakai di nagari awak ko, Pak, hukum lah banang lawah tu lah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Ha, tu. Atau mangko di nagari awak ko, kama se awak pai, ndak ado kantua keadilan doh. Nan ado kantua pengadilan. Yo. Kantua keadilan lai ado? Ndak. Jadi, kalau ada kita mendapat korban ketidakadilan di dunia ini, berdoa saja pada Allah. Nanti di akhirat, Allah akan menghukum seadil-adilnya. Sebab memang dunia ndak ada kantor keadilan. Jadi, lawah tu cuitu banangnyo, Pak. Kalau rangik, tasangkuik. Kalau kumbang, lapeh. Nah. Coba orang-orang kaum muslimin yang korupsi besar, lai ado basuo sampai kini? Ndak ado doh, Pak. Sabab kalau inyo diadili, inyo bukak lo nan lain-lain. Nah, akhirnyo para jamaah pacah diek, pacah duo. Nah, kaum muslimin, itulah baru. Jadi nagari ko parah, Pak. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka suok Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Anu salah, Pak. Kalau hutan lindung dibabat, apa yang terjadi? Banjir bandang. Ya kan? Karena hari hujan, yang menampung hujan itu ndak ado lai, langsung ke tanahnyo. Maka tanah itu akan hancur, kemudian dia menjadi galodo, kanai rumah urang. Tapi kalau hutan itu lebat, air dari langit itu ditampungnya, lari ka dahannyo, taruih ka rantiangnyo, sampai ka batangnyo, taruih ka ureknyo, manjadi mato aianyo, Pak. Artinyo. Tapi nan mambabat hutan tu, Pak, sarik tatangkok. Urang utan ndak babulu lah barakat, urang utan babulu lah baranyo di dalam rimbo tu. Ndak ado manabang utan tu, Pak. Nyo babuai-buai sasinan. Iya kan? Sambil mancari makan. Nan manabang utan tu urang utan ndak babulu. Manangkoknyo susah. Ba mangko susah. Nan maagiah izin si Garambeh. Iya kan? Nan manandotangani si Jambang. Nan manabang si Sunguik. Nan manaiakkan ka oto si Jangguik. Nyo samo di muko satumbuahnyo sadonyo. Abak ka manangkoknyo. Ha, tu, Pak. Ndak parah, yo? Ha. Itu nan disabuik undang-undang jariang lawah. Tapi, bapak-bapak, ibu-ibu, ado jo gunonyo lawah ko, ciek. Ado. Ketika Nabi pergi hijrah, Pak. Kan lah manjalang subuah, mandok liau di Guo Sur dulu. Jo Abu Bakar, itulah jo Abu Bakar mah. Abu Bakar masuak dulu ka Guo Sur tu. Ambo lah masuak dulu, ya Rasul, kok ado binatang babiso ka beko. Ambo nan dipantaknyo dulu, ambo ibo jo engkau. Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, masuaklah Abu Bakar dulu. Rasulullah, bapak-bapak, masuak ka dalam, ya kan? Dek Rasulullah tu dakek jo Allah, Pak. Begitu beliau masuak, walaupun dikaja musuah, nyo lansuang takantuak. Takaloknyo dalam guo sampik tu. Jo a ka babanta. Nyo agiahan pao dek Abu Bakar tu, nyo angkek kapalo Nabi tu elok-elok, nyo sorongan paonyo. Babantalah Nabi jo pao Abu Bakar. Jadi, urang kalau palalok tu tando atinyo sanang. Jadi, ambo kalau ado urang mandanga kaji ko lalok, ambo ndak tasingguang. Tando lai sanang atinyo tu, lai mudah lah lalok. Baitu Abu Bakar jo Nabi di dalam guo tu, lah di dalam aman, lawah bakarajo sakali, Pak. Dengan takdir Allah, nyo tutuik pintu guo tu jo banangnyo. Itu jaso lawahnyo, Pak. Selesai ditutupnya dengan benang air ludahnya tadi, ya kan? Urang Quraisy tibo. Kito pareso guo ko yo, mungkin di dalam ko Muhammad jo Abu Bakar. Kecek nan sorang, ndak mungkin. Kalau masuak Muhammad jo Abu Bakar ka dalam, tu runtuah banang lawah ko. Ko banang lawah ko utuh. Akhirnya ndak jadi diperiksa gua itu. Selamat ndak Nabi? Ah, selamat. Inilah yang disebut di dalam Al-Quran, "Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin." Manusia menipu daya untuk membunuh Nabi, kemudian manusia yang akan membunuh itu ditipu daya pula oleh Allah. Jadi, bapak-bapak, kalau nyo tipu daya awak di dunia ko dek urang, ya kan? Manyarah sajolah ka Allah. Dia ndak akan bisa menipu Allah. Hebatlah si Sambo manyusun strategi leh. Ya kan? Akhirnyo baa? Ya kan? Para jamaah yang terhormat, ndak bisa, tatangkok juo. Walaupun hukuman ndak ka nyo jalani sasamparononyo, kan ndak ado se carito tu lai. Iya kan? Nah, ini, Pak. Tapi di akhirat dia akan tetap kena. Ya. Akan tetap kena dia. Karena sudah dicatat kesalahannya itu oleh malaikat. Jadi, bapak-bapak, walaupun lawah tu, ya kan, sarupo itu percontohannyo, nan baiaknyo ado juo. Jadi, kalau di rumah apak banyak banang-banang lawah, kan acok rumah ndak bacaliak-caliak. Ado urang ko mambuek rumah batingkek, dek kakinyo lah layua, ndak ado ka ateh lai. Iya kan? Ah, tu lah basarang se lawah di ateh. Nah, kok mambarasiahan sakali-sakali, jan dibunuah lawah tu. Karano nyo pernah manolong Rasulullah. Ah, lah buah? Duo. Bapak-bapak, ibu-ibu, ado dalam Al-Quran surek Al-Baqarah. Artinya, jawi batino, sapi betina, bantiang padusi. Ha. Kalau di kampuang ambo, tino tu padusi. Bia urang padusi jo, jawi padusi jo, ayam. Ha, kalau ayam, ha, itu induak ayam namonyo. Kalau urang banyak bini, tu apak ayam. Ini bapak-bapak ini. Nah, iya kan? Nan banyak bini tu kan apak ayam. Iya kan? Bab itu, dinyo mudah se dinyo nyo. Kalau kanai atinyo ka ayam batino, nyo gareseh. Dapek jaguang ciek nyo imbauan. Ka, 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 ka. Ayam batino mandakek dek ayam jantan ko ganteng, lah tapadayo se ayam batino ko. Indak malapor ge ka Pak KUA doh, bagian se badan. Akhianyo batalua. Lai sayang ayam jantan tu ka inyo, lai. Tapi malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, Bu, ayam jantan ndak datang tu doh lai. Bia ayam di Pakanbaru, bia ayam di Padang, samo se parangainyo tu. Ndak ado pulang. Ba mangko ndak nyo caliak bininyo nan lah maram tu, Ustaz? Karano ayam maram ko awak lah baamo, bulu lah tangga, badan lah kuruih, ndak seksi lai. Iya kan? Ah, tapasolah ayam batino ko, bapak-bapak, basaba se marami talua. Lah manateh anaknyo, lah baraja tagak, batanyo anak ayam ko, "Ma, urang ado papa, Ma? Ma, ma pa awak, Ma?" Saba se lah, nak. Apang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua. Kama ka dicari? Saba yo, nak. Ah, basobok di simpang tigo lakinyo ko. Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Mandandam kan ndak buliah dalam Islam. Pulanglah Uda baliak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak. Samo kito carian anak ko baduo yo, Da, kecek ayam batino. Ka rancak usulnyo tu. Ah, kecek ayam jantan ko, nyo jawab se jo pantun rabab pasisia. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja, Pak. Ado ndak di nagari awak ko, di Pakanbaru ko, urang jantan nan mode bapak ayam ko? Kita tinggalkan saja itu. Ya kan? Para jamaah, Al-Baqarah, sapi betina. Awak manyabuik tadi ayam jantan. Sabananyo nan ka ambo uraikan sapi betina ko. Ya kan? Nah. Ba mangko ado surek Al-Baqarah. Sapi betina, bapak-bapak, ibu-ibu, tu giginyo sabalah ka bawah sajo. Sapi jantan jo itu jo, ka ateh ndak ado giginyo. Tu buliah apak caliak. Nanti ka mandabiah korban, pareso gigi jawi tu. Ya kan? Ha, sabalah ka bawah se giginyo tu nyo, Pak. Ba mangko dibuek dek Allah co itu, supayonyo kalau nyo makan daun pisang, daun padi, ndak tabongka ureknyo. Jadi pisang tu bisa dipupuak baliak, padi tu bisa dipupuak baliak, bisa jo babuah. Kalau gigi jawi tu diagiah dek Allah di ateh di bawah, tacabuik ureknyo padi tu, tacabuik ureknyo pisang tu, tu mati lai. Ah, itu bapak-bapak. Ya kan? Tapi kalau awak ndak bagigi di ateh, ya kan? Gigi ado di bawah se, ah, tu makan ondeh-ondeh susah, lakek di langik-langik tu. Ya kan? Jadi apak kalau ndak bagigi di ateh lai, lulu sajolah ondeh-ondeh tu. Jan dikunyah, asian aia sakali. Lulu. Kaum muslimin, bapak-bapak, yang kita baca tadi, ya kan, adalah surat An-Nahlu, surat lebah, dilengkapi dengan hadis Nabi, "Al-mu'min kan-nahli," orang beriman seperti lebah. Aba mangko sampai co itu Nabi mangecek. Nah, kita uraikan baa labah. Labah ko, Pak, nyo mandapek ilham dari Allah. "Wa auha rabbuka ilan nahli." Ketika Allah mengilhamkan sesuatu kepada lebah, apa yang diilhamkan oleh Allah kepada lebah? "Anittakhidhi min kulli, anittakhidhi minal jibali buyutan." Buatlah sarang oleh engkau tempat istrimu bertelur di bukit-bukit dan di pohon-pohon kayu yang mengandung getah. Jadi labah se, Pak, ado disuruah dek Allah mambuek rumah. Jan mangontrak panjang se gitu. Ado urang, Pak, rumah-rumah kontrak, oto Fortuner. Bautang lo tu. Nah. Kemudian parabot rumah tangga nan nomor satu tu, rumah alun ado lai. Ndak tabayia di tampek kredit ko, hanyo turunan di urang tangah malam. Turun baliak ndak ado lai. Karano gadang ogoh. Iya kan? Jadi, kalau awak alun barumah lai, rumah buek dulu, ndak kurisi dibali tu. Ah, jadi lebah ini disuruh oleh Allah membikin rumah, tempat tinggal. Di mana? Di bukit-bukit dan di kayu-kayu mengandung getah. Kenapa begitu? Kayu-kayu yang mengandung getah itu, getahnya diambil oleh lebah, kemudian diolah, dia menjadi madu. Iya kan? Ainyo ka inggok di batang tu, Pak. Batang kayu nan bagatah, kalau buahnyo lah masak, harum. Durian, kuini, itu contohnyo. Ah, sinan labah inggok. Kemudian nyo basarang sinan. Hebatnyo labah tu, Pak, nyo ndak pernah, kaum muslimin, kuliah di teknik sipil. Tapi rumahnyo iko, Pak. Sarang labah tu manilantang atau manungkuik? Lah salamo ko iduik ndak tahu dah. Sarang labah tu tatungkuik, Pak. Jadi pintu-pintunyo madok ka bawah. Dek hebatnyo labah tu, lai taserak manisannyo. Aba kiro-kironyo mambuek di dalam tu. Tatungkuik sarangnyo, tapi ndak kalua manisannyo. Iya kan? Bara lamonyo labah inggok di tampek tu mambuek sarang, 4,5 bulan. Iya kan? Di batang tu, bia cubadak, bia lansek. Dan apa saripati yang dia makan, bantuak itu lo manisannyo kalua. Ambo kalau mangaji ka Abai Siat, Pak, ka Sikabau, ka Koto Baru, Dharmasraya, itu tiok ka pulang diagiah urang manih salabah. Baa warnanyo kuniang? Karano nan nyo konsumsi tu lansek. Nah, kalau labah Batu Busuak di Padang, tu coklat manisannyo. Bab itu, nan nyo konsumsi tu manggih. Kulik manggih tu kan coklat. Iya kan? Mujua labah ko ndak makan batu baro, ko indak tu itam lo manisannyo. Ini. Atu palajaran di awak tu, Pak. A nan dimasuakan ka paruik awak, Pak, itu jadinyo. Iya kan? Kalau dimasuakan nan haram, mangko darah jo dagiang awak jadi haram. Jadi hati-hati. Iya kan? Kemudian, Pak, labah ko, bininyo nyo suruah sajo batalua, nyo sudah nyo buekan sarang, ndak nyo bao ka sawah lah. Kalau urang babao bini ka sawah lah, lah basisiak kakinyo, ratak-ratak tumiknyo, dibalian hand body jo badak Avon, ndak mampan lah. Iya kan? Ha. Jadi, apak walaupun ka sawah ka ladang, nan ibuk jan dibaok. Iya kan? Suruah sajo nyo di rumah, karajo rumah tangga. Jan ka sawah bini awak. Rusak kuliknyo. Ya kan? Lai tadanga dek apak tu. Ko apak bao ka ladang sawitnyo. Ni, jangan. Labah co itu, katonyo ka bininyo, "Diak, di sarang se lah yo, buek se talua banyak-banyak kaluaan, buliah kambang awak, kalau kambang awak banyak lo manisan." Ya kan? Ah, sanang se bininyo batalua. Labah tu kalau inggok, Pak. Caliak dek apak, pi jan didakek ma, kalau ndak ado ilimunyo dek apak jan dakek. Pi kalau ado ndak ado. Nah. Labah tu inggok kan maluncuang ka bawah batua. Makonyo tasabuik di urang, urang rancak tu daguaknyo labah tagantuang. Rancak labah tagantuang tu, Pak. Anyo manggarik se taruih bitu tu, ah. Manganyo tu, nan di lua ka dalam, nan di dalam kalua. Nan di dalam tu supayo jan angek taruih, ah, diagiahnyo kasempatan di lua. Di lua ko jan dingin taruih, dibarinyo kasempatan ka dalam. Ah, co itu labah tu. Jadi labah tu sirkulasi taruih. Maninggang raso ka kawannyo nan sasarang tu itu. Lamo nyo inggok di batang tu, lamo. Jadi aratinyo apo? Labah tu inggok di tampek nan barasiah, nan nyo konsumsi nan barasiah, baiko nan nyo kaluaan nan barasiah. Ah, urang mukmin harus maniru itu, jan makan nan haram. Labah tu bitu, Pak. Nan nyo konsumsi nan barasiah, nan nyo kalua nan barasiah, nyo inggok di tampek nan barasiah. Kalau bantuaknyo ndak rancak labah tu doh, Pak. Kaniang tabudua, mato gadang, kaki singkek sabalah, warna kuniang kakuniang-kuniangan. Rancak langau ijau lai, Pak. Langau ijau kaniangnyo data, mato ketek, jari samo panjang. Pi kalau parangai ndak segeh langau ijau ko doh, Pak. Sudah nyo inggok di bangkai, anyo inggok lo ka lotek. Ah, tingga panyakik dinyo. Iya kan? Ah, jan langau ijau ditiru dalam iduik ko, tirulah labah. Labah inggok di tampek nan barasiah. Nan nyo makan nan barasiah, nan nyo kalua nan barasiah lo, madu. Iya kan? Jadi bantuak sadang elok se alah mah, pi akhlak rancak. Barana ka rancak awak, pi akhlak buruak. Tu samo jo langau ijau, di ma inggok panyakik tingga. Ibu, bapak, kalau ari paneh, Pak, labah tu standby di sarang. Kalau ari ujan tu nan jantan mah, Pak, ndak nan batino doh. Kalau ari ujan nyo kalua, manga bungo-bungo mekar ari ujan tu. Iya kan? Ah, murahnyo mairuik bungo tu untuak diolah manjadi madu. Apakah dia inggap di bunga itu sekedar mengirup madu bunga? Tidak, Pak. Kakinyo nan singkek sabalah tu pakai lem, pakai parakek. Jadi, kutiko labah tu enggok di bungo jantan, ya kan? Lakek bibit bungo jantan tu di jarinyo nan bagatah tu. Bekonyo tabang ka bungo batino. Ya kan? Ah, pindah bibit tu ka bungo batino, terjadilah pernikahan. Terima kasih, lebah. Engkau telah menyambungkan cinta kami yang tertunda, kecek bungo. Ya kan? Jadi labah tu karajonyo mahubuangkan silaturahim, mempertautkan kasih sayang. Kalau langau ijau, mambawa racun jo panyakik. Nah, ini bapak-bapak. Kalau bungo ko nyo nikahan dek labah, tambah lamo tu tambah banyak bungo ko. Kalau bungo tambah lamo tambah banyak, tu banyak lo saripati madunyo, diambiak dek labah. Inyo jo nan baruntuang. Jadi, kito jan sagan mambantu urang, Pak. A nan dilakukan itu, pahalonyo untuak awak. Di labah dek acok mamanginan bungo tu, Pak, bungo ko mekar taruih. Ah, banyak lo nan ka nyo ambiak madu di sinan. Tu labah, Pak. Tu mangko nyo buek lo dek Allah curito ko di dalam surek An-Nahl, surek labah, ayat 164. Ayat 64. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, lah sudahnyo batalua, lah baraja lo anaknyo tabang. Ya kan? Ah, nyo pindah lah tu. Nyo agiah tahu ka urang punyo cubadak. Ah, kauntuangnyo di urang punyo cubadak, di urang punyo durian, kutiko labah inggok sinan, ndak talok mandakek di urang maliang, Pak. Kalau ado urang baliang maniaik nak manjek cubadak tu, hanyo pantak di labah. Jadi, salamonyo inggok, rantiang ndak nyo patah, dahan ndak nyo rusak, cubadak masak. Inyo ka pindah nyo babunyi, Pak. Ong. Ah, keceknyo tu kok jo baso awak, Da. Tarimo kasih yo, Da, kami ka pindah lai. Daulu kutiko kami ka inggok di batang cubadak ko, kami indak malapor ka Pak RT, karano bini kami lah tasasak batalua, cek. Kini kami ka tabang lai, anak kami lah pandai tabang. Salamo kami inggok, Pak, cubadak Pak tu ndak rusak. Baa rantiang kami inggok-i dulu, co itu jo kami tinggaan. Jadi, labah ndak marusak lingkungan. Ko puntuang rokok apak campaknyo tampek baduduak. Tadi lah den campak lo duo. Jan dibao jo puntuang rokok tu ka tampek baduduak. Tu marusak lingkungan awak tu. Sabalun masuak ka tampek baduduak, masuakan ka tong sampah dulu. Puntuang rokok nan basah kanai aia tu, Pak, tampek baduduak tambah rusaknyo, tambah busuak baunnyo. Ya kan? Ha, tu. Tu untuak laki-laki ambo sampaian tu. Tirulah labah, jan langau ijau jo ditiru. Ah, inyo lah tabang tu, rantiang ndak nyo rusak, dahan ndak nyo patah. Ya kan? Ah, katonyo lai, "Da, kami pandai berhemat, ndak abih manisan tu jo anak-anak kami di kami doh. Lai tingga juo sabotol limun mah, Da, ambiaklah untuak ubek." Rantiang ndak nyo patah, dahan ndak nyo rusak, cubadak masak, urang maliang tainda, manisan nyo tingga lo. Iya kan? Ah, urang indak, Pak, di ma tingga banyak utang sinan. Tu nyo pindah tangah malam jo oto cigak baru. Ini, di ma tingga panyakik nanti. Kalau ado urang pindah jam 2 malam, Pak, iya kan? Nyo bao parabot rumah tangga tu. Tu urang banyak utang tu mah. Maninggaan panyakik. Bara ka rancaknyo tu, curito labah tu. Maka Nabi membaca pula dengan hadisnya, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu maniru labah. Ha. Sudah tu iduiknyo berhemat, Pak. Baa berhematnyo, ari ujan tadi nyo kan kalua. Ndak di sarang. Beko tibo musim paneh, nyo ndak kalabakan. Saripati bungo lah tarungguak di sarang. Iya kan? Ah, tu labah tu. Iya kan? Jadi baretong iduiknyo, ari sahari diparampek, malam samalam dipatigo. Lai mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Kalau ari paneh, bungo-bungo kan kariang. Ndak ado madunyo. Ah, dinikmati sajolah dek labah madu-madu nan lah dikumpuan di ari ujan. Jadi labah tu walaupun ndak labah Minang, Pak, pi papatah Minang nyo pakai. Lai mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Maminteh sabalun anyuik, manyilam sabalun tabanam. Jadi urang mukmin harus maniru labah. Tarakhir, bapak-bapak, labah ko punyo biso, sengat. Tapi ado ndak labah ko basamo-samo nyo datang dari sarang, masuak nyo ka pasa, nyo pantak urang manggaleh? Liek tu. Sabananyo urang manggaleh ko ndak sado jujur ko doh, Pak. Ado nan pangicuah timbangan, mangurangi meteran, ado nan mancupak kalau mambali balanjuang, kalau manjua badatah, iya kan? Ha. Ndak jujur. Akok nyo pantak di labah kan ndak baa tu. Tapi labah ndak amuah tu. Paham itu? Ndak urusan inyo. Iya kan? Jadi labah tu ndak suko maurus urusan urang. Iya kan? Nyo maurus dirinyo. Kaum muslimin, bapak-bapak, tu labah. Tapi kalau nyo digaduah, ha, lai ka namo apak jenderal, jenderal apak tentara, tu apak pakai baju dinas tu jo tando pangkek tu, tu apak bawo sanjato Rambo nan bunyinyo taratatatat tu, ha, iya kan? Atau apak bawo lo kayu ketek ciek, pai apak ka dakek labah enggok nan gadang tu, apak bitu-bituan jo kayu tu. Ya kan, kan digaduahnyo tu. Ndak tantu jenderal apak dinyo tu. Alun takokang badia apak tu, apak lah mati dinyo. Sadang kabau se mati di labah ko, Pak. Sababnyo malaki enggok cieknyo. Ya kan, kalau lah enggok ciek, nyo enggok sadonyo. Dilatakan ado tabek sinan, tabek, sabalun labah tu enggok ka badan awak, sudah digaduah jo kayu tu, ah. Tu malompek awak ka dalam tabek. Kalau apak lai mambawo oksigen untuak 10 jam, ah, tu aman apak mah. Tapi kalau manyilam biaso se, ndak ado mambawo oksigen, ah, bara talok dek apak manyilam. Nyo jago di ateh, indak ka kateh apak. Nyo pantak tu. Atu mangko labah tu, kaum muslimin, para jamaah, ndak sembarangan mamantak urang tu. Kalau inyo digaduah. Jadi, apak kalau punyo kekuasaan, jan dirambahan se kekuasaan tu ka rakyat. Tirulah labah. Iko awak gadang malendo, tajam mamutuih se, labah ndak? Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, jadi bisonyo tu nyo lapeh kutiko nyo digaduah. Lai dapek dapek pantun labah tu? Kalau lai, laian, jan aniang se. Kalau indak, indakan. Ustaz batanyo, awak aniang se. Ndak dapek doh. Ah, bialah ambo bacoan. Apak danga se lah. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Oh, tu. Asa digaduah, nyo mamantak lai. Jadi, urang mukmin tu ndak usah mancari-cari musuah, Pak. Kok dapek basuo, diilakan, diilakan. Tapi, kalau urang tu dari pao nak ka bahu, dari bahu nak ka kapalo, baru biso awak dilapeh. Ya kan? Ah, tu samo jo labah. Jadi, urang mukmin indak mancari musuah. Kok dapek nyo ilaan, nyo ilaan. Tapi kalau ndak bisa, nyo lawan lai. Membela diri, bukan mancari gara-gara. Lai dapek pantunnyo? Nah, haniang juo lah. Bialah ambo se mambacoan. Lamak lontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah panek ambo dek baralah, kini mambaleh hanyo lai. Pada saat-saat genting, kita ndak bisa lagi, maka saat itulah kita membela diri. Kalau tatiru di awak itu, berarti kita mengamalkan apa yang diceritakan lah Allah di dalam surat An-Nahlu ini. Nah, sudah tu, min butuniha syarabun. Dari perut lebah itu keluar madu. Mukhtalifun alwanuh. Tadi lah kita uraikan. Sasuai jo apo nan nyo konsumsi, bantuak itu madunyo. Fihi syifaul linnas. Di dalam madu lebah itu jadi obat bagi manusia. Urang sakik gulo kan ndak buliah mangkonsumsi gulo, Pak. Manisan labah labiah manih dari gulo, Pak, tapi ndak dilarang. Manisan labah tu kalau diminum situ, Pak, ndak dicampua jo aia angek, ndak tangguang manihnyo tu. Tapi boleh diminum oleh orang diabet. Ndak dilarang. Kenapa? Karena Allah mengatakan madu lebah itu syifa. Apa itu syifa? Obat. Ya kan? Syifaul linnas. Lidah ratak-ratak, awak pandingin, kapalo sakik, iduang tasumbek, badan rangkik-rangkik, pancaliakan nanar. Ambiak aia kalupak pisang kalek, jambu paraweh, kulik manih, sipadeh, langkueh, kunyik. Tumbuak, abuih, sagaleh aia jadinyo. Sudah tu, kocok jo talua ayam, agiah manisan labah. Bacoan doanyo, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Tapi itu ndak doa tu. Itu pantun doanyo. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifaun illa syifauka. Ya kan? Jadi, nan kalua dari paruik labah tu untuak ubek, nan nyo makan nan baiak, nan nyo kalua nan baiak. Bara rancak contoh diagiah dek Allah. Nah, sudah tu pinggang sakik, tapak kaki dipijakan ngari, ya kan? Ambiak daun kacang tujuah alai daun, aia aka kalimpanang, aia banto, asam kapeh, daun jarak, abuih, agiah talua ayam, kocok jo manisan labah. Lai apak simak ramuan tadi? Jan mangango. Jadi, urang mangecekan manisan labah tu ubek, itu bukan promosi urang manjua manisan, Pak. Allah nan mangecekan. Nah. Tapi yo madu nan asli tu, kalau ado basobok dek apak di tapi jalan, madu tu saembe nyo bao, hanyo masuakan sarang ka dalam, tu lah bacampua jo tangguli tu. Ya kan? Madu labah tu saketek nyo, Pak, ndak banyak doh. Sabab nyo lah nyo makan jo anak-anaknyo di sarang. Paliang-paliang duo botol limun. Nah, jadi kalau saembe nyo jua dek urang tapi jalan, ni bapak. Atau nyo pak jua lo, nyo jua lo ka apak 5.000 sabotolnyo. Atau samo jo minum aia saka, Pak. Jadi manusia ko sadonyo nan ka nyo palsuan, Pak. Tando tangan nyo palsuan, manisan labah nyo palsuan, iya kan? Kok dinas nyo kalua daerah 4 hari, nyo buek 10 hari. Jadi tunggu aua dalam paruik itu mah. Sagalonyo nyo palsukan. Ya, itulah manusia. Jadi kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, mari kita tiru dalam hidup iko parangai lah. Ndak ado nan cacek ciek jo tu doh, Pak. Kalau bantuaknyo ndak gagah labah tu doh, lah ambo kecekan tadi mah. Mato gadang, kaniang tabudua, kaki tengkak ciek. Tapi parangai elok. Ah, itulah bah. Kaum muslimin, nyo tutuik dek Allah, "Zalika la ayatan liqaumin yatafakkarun." Ibu bapak, sabalun bulan Zulkaadah bulan a? Bulan Syawal. Sabalun bulan Syawal, Ramadan. Ya kan? Kalau urang Piaman manyabuik bulan iko, Pak, pi urang Piaman nan lahia sinan, nah. Ya kan? Urang lah Piaman lahia di rantau, ndak tantu dinyo tu, walaupun nyo PKDP. Ya kan? Ha. Kalau urang Piaman nan lahia di kampuang, gadangnyo sinan, ha. Bulan Arab ko kan namonyo Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau urang Piaman, tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuiknyo. Tu kato inyo se lah. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Sarang Bareh, Rajau, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Kalau lah bulan Rabiul Awal, Pak, ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal, Mauluik. Rabiul Akhir, adiak e, adiak Mauluik. Jumadiul Awal, adiak e. Jumadiul Akhir, Sarang Bareh. Ah, tu kue sarabi ko. Ah, sudah tu nyo sabuik namo bulan Arab ciek lai. Rajau. Rajau. Ndak Rajab doh, Rajau. Ah, sudah tu ndak ado Sa'ban lai tu. Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Ya kan? Nah, di bulan Ramadan kapatang ditambah jo bulan Syawal. Itu kan banyak amal nan kito buek. Ya kan? Bapak-bapak, wajar sakali kalau kito sarupo labah sasudah hari rayo. Jan sarupo baruak bacamin. Apak kalau pai ka Pantai Gondoriah, caliak-caliak tiok suduik, di sinan ado urang mampasioan ka panonton baruak bacamin. Tu je. Pandai baruak tu, Pak. Ambo tanyoan ka urang punyo baruak tu, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Alah agak 4 taun mungkin, Pak. Lai ado parubahan sudah iko, cek? Ndak ado doh, cek. Andaknyo baruak tu, Pak, lah nyo caliak bantuaknyo dalam camin, atu pai nyo ka tukang jaik andaknyo lai. Ah, ka baruak ko ka mambuek baju gak duo setel mah dak. Bang ko takana dek ang mambuek baju. Lah salamo tu den mamanjek karambia batilanjang sajo. Malu den. Den caliak di camin, buruak nah batilanjang ko ndak babaju. Ah, salamo ko ambo manjek karambia, nyo tonton di urang dari bawah, ambo ndak basarawa. Ah, kini ambo buek baju gak duo setel dak, cek. Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak kan? Jadi, kalau ndak ado parubahan awak sudah puaso jo hari rayo tu, atu samo se awak jo baruak bacamin. Parubahan kama? Kalau awak nan biaso colangau ijau, tiru lai labah. Kalau awak nan biaso sarupo laba-laba, ditiru samuik. Jadi, perubahan kepada yang baik itulah yang disebut, bapak-bapak, orang yang menang. Qad aflahal mu'minun, sungguh beruntunglah orang yang beriman itu. Nah, perubahan-perubahan kepada yang baik inilah yang meninggikan nilai derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, itulah tausiah kito malam kini di Masjid Al Ihsan, bapak-bapak dan ibu-ibu. Semoga apa yang kita sampaikan ini dapat kita tindak lanjuti untuk kita amalkan. Dan Allah, kita mohon kepada Beliau agar apa yang kita sampaikan ini dan kita terima menjadi amal saleh. Amin.